Ya, ekunini ngoko. Ithemba ndize ngokutshetsha. Sixakekile apha esikolweni. Wena uyazenzela wena. Phuma kuba ufika xesha liphi xa ndikubiza ne? Ndinguyena njengoba ufunani? Yeyi wena uthetha nabanjalo. Beli. Unomfazi. Unomntwana. Ndingabangcwaba ndithanda. Eh. Ngeke iphinde yenzeke loo nto leyo. Iphi laa ngqathe ebhokhwe ngumzwakali? Kudala simkhangela nawaphi msebenza nawo. Emile, ndiyangathi ndiqheleke kaka nje. Eh? Awufuni ndithumela abafana bam phaa kwakho? Cela ungalifaki usapho lwam kuyo yonke laa nto. Ijonga apha wena, ijonga apha. Ndikunike imali apha ndakubhatala ndathi buya nemipu. Uyiphi loo mipu? Ndisazama ukuyihlanganisa ndizawuthetha nabaphathi futhi bathi ukuyitshetshisa. Samele ntoni ke ngoku? Sameleni? Ndizakwenza nani na uyifunayo. Ndizasifumana isibhamu. Kodwa ndicela undenzele into ibenye. Ungathinti usapho lwam.